No, te digo que mejor Iron Maiden. No, Metallica. Nah, es mejor Iron Maiden. Ah, adiós. ¿Qué onda, gente? No los había visto. Bueno, nuestro tema, como lo verán acá abajo, es el metal es ruido. Ahora es tiempo de decir esto. No, putos, no es ruido. Nah, miren. Algunos babosos creen que el metal es ruido, pero no. Díganme, si fuera... Ustedes, algunos piensan, unos metaleros frikis, piensan que el death metal nada más es estar gritando y el black metal. Pero no, están en lo incorrecto. Si el metal fuera ruido nada más sería, o gritos no sería... No, no. Si pueden ver Cannibal Corpse, Mayhem, Venom, bandas de black metal y death metal, que casi ese género no, casi no me gusta ese género, el black metal. Pero si se podrían dar cuenta con subtítulos ven que no es puro ruido, ¿me entienden? Porque algunos metaleros frikis estarán diciendo, ay güey, o sea, el metal es puro ruido, no sé por qué te gusta esa música. Ay, no sé, güey, pero a mí me encanta, ya saben, ¿no? Y no es puro ruido esa mierda. Bueno, mierda no, pero no es puro ruido, entiendan. No es ruido. Y si creen eso, mejor váyanse a chingar su puta madre. Pero no, el metal no es ruido. Miren, en algunos casos la gente de religión católica, cristiana, si su hijo es metalero no van a dejar de escuchar esa música, por el mismo caso que es de alguna religión. Hay alguna gente que dice, ay güey, o sea, el metal, el rock es del diablo. Y no es del diablo. Bueno, en raras ocasiones, tal vez, y sí, y tú decides. Y hay puto Skype. Bueno, y hay, no podría darles a explicar cuántos géneros de metal hay. Hay desde el metal más gótico hasta el metal de este matemático. Ese obvio no lo pondrías en una fiesta, porque ejemplo, ese es más, no, en la fiesta es a gozar, y no. Miren, mi banda favorita, no sé cuál sea la suya, comenten acá abajo. ¿Y qué otros géneros les gustan? A mí un género que también me gusta sería el reggae y el ska. Y a veces, en algunos casos, la electrónica. Y varias historias raras, así feas, es como el de Mayhem, el primer vocalista, el que se dio un tiro en la cabeza, se intentó cortar las venas. Si no, busquen Mayhem acá abajo, o bueno, en Google. Y acá les dejaré cómo lo busquen en Google. Bueno, busquen Mayhem en Wikipedia y verán su historia. Y si no, busquen vocalista de Mayhem muerto, porque nomás es su nombre de su vocalista. También Anna Barney, búsquenla. No sean huevones y leen su historia. Y si no, busquen su banda de Anna Barney, que es Sopor Aeternus. Sí, búsquenla así. Aeternus, Sopor Aeternus. Bueno, y como les decía, mi banda preferida de rock sería, las más clásicas sería mi banda favorita, los Rolling Stones y The Beatles. De rock ya más nuevo sería Dio, si conocen a Dio, ¿no? Y Megadeth. De metal sería Cannibal Corpse, Spastic Inc., Dream Theater. Esas no sé de qué, no les puedo decir el género, el chiste es de que esas son mis bandas preferidas. También otra banda preferida de mujeres sería Épica o Arch Enemy.
Esas están mormado. Cantan bien. Si no, busquen Arch Enemy si no lo conocen. Y como les decía, en algunos casos el rock sí es ruido. Más o menos es como gritar. ¿Y alguien conoce a Natram? Díganme, ¿qué pedo con ese güey? Natram y sus pinches pezuñas de cerdo. Busquen Natram en Wikipedia o en imágenes y van a ver quién vergas es Natram. Busquen su banda Silencer acá en el buscador de YouTube. Aquí arribita. Miren, tengo aquí otro. Bueno, busquen Silencer, Sterile Niles and Thunderbolts, porque no sé pronunciarlo. O nada más pongan Silencer y van a ver que es depresive, suicidal, black metal o black doom. Bueno, gente, esto ha sido todo por hoy. Espero y que les haya dado el gusto. Y si no los hice reír, pues no, hoy sí no traté de hacerlos reír. La próxima semana habrá video reacción. Hace mucho que no hacía eso desde el primer video. Habrá video reacción y una creepy. Primera vez que subiré una creepypasta. Y con la voz así. Cuenta la historia que un día, 27 de mayo, nació un niño hermoso llamado... Bueno, no, así no, pero sí. Bueno, bye bye. Sueñen con Natram esta noche. Y recuerden, el metal no es ruido. Bye bye. Dios, preciosos.